Woi, komedi banda. Iya. Tadi sana orang belum bilang, iya. Komedi bisa, komedi bisa, ya. Silakan yang rame-rame. Iya. Kan sendiri, nyuci-nyuci sendiri, tidur, tidur. Ih, astagfirullah, Nyong ini dari mana ini? Dari bermain, Mama, yang tadi ini. Se kanapa ini? Ya Allah, se saki. Sini dulu, sini dulu. Tidur, tidur, tidur. Tunggu sini, Mama RS dulu. Dia barmaeng hampir lupa pulang rumah, sampe su saki lai. Coba kalo seandainya dia pulang rumah, kalian saki bagitu. Begadang, jangan begadang. Iya, kamu mandi deh sakit. Oh, iya, ada artinya. Sakit, tobat. Mana? Tobat, man, ya? Mampus. Ya ampun, sakit. Ya, bagitu sih, ada sakit nih. Ah, ada sakit nih, makanya. Kalo biji masih kacil aja tuh pi barmaeng. Mama lia anak itu ya, anak susah. Ulang, ulang, ulang. Begadang, jangan begadang. Ih, Ambon panas-panas baru. Ada air es. Lumayan. Lalu, ami cerek cepat. Cerek lai. Kalas. Ah, cepat. Panas model potong begini, aman. Ada es. Mama es kah? Apa? Ini saki minum es tampil yang banyak. Obat banyak. Itu dulu. Apa? Panas. Mama urus anak sana, sana. Urus anak sana. Anak saki baru katong dapa salah. Iyo. Kau aja di RS. Iya, tuh. Gila bagus. Jangan, Abang. Minum, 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 minum. Pakai, Bang. Abang, jangan. Kaya rasa pahit-pahit ya. Rasa asam-asam, asam-asam apa e? Kaya babau bawang-bawang lama-lama ka? Iyo, bau macam asam-asam pangi bagimana? Tadi sebenarnya mama mo bilang kamong. Kalo itu bakas ade pung kompres, cuman kamu kasi stop. Rumah samua. Apa samua e? Astagfirullah. Tadi bilang-bilang kasiang. Bulan dapa nasi macam anjing. Katong su cape-cape cari doi. Katong su ngamen. Jangan lupa untuk di-subscribe.